Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, ami sei transmite ba ita-boot sira kona-ba komemorasaun tinan 49 loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'ebé hala'o iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tanba ne'e atu hatene kona-ba esperansa ka partisipasaun povu ka sidadaun sira-nian iha komemorasaun ne'e, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin, administradór postu administrativu Passabe, Señór Paulino Marques, sei fó sai ba ita-boot sira kona-ba oinsá sira-nia envolvimentu komunidade iha komemorasaun tinan 49 loron proklamasaun independénsia unilaterál ne'ebé hala'o iha kampu 1 de Maio, Palaban, Oekusi. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señór administradór, bele esplika uitoan kona-ba envolvimentu ita-boot nia komunidade liga ho komemorasaun tinan 49 iha Oekusi? Sin. Uluk nanain ami agradese ba governu sentrál ne'ebé fó konfiansa mai rejiaun Oekusi atu sai uma-na'in ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 nian i, ya. Liga ho envolvimentu komunidade, ami iha ne'e ami hakarak hatete katak, konforme orientasaun husi governu sentrál katak tinan ida-ne'e suku ida envolve populasaun mais ou menus 100, loos, 600, iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 nian iha Oekusi. Mas ami espera katak ba oin bele, labele sentraliza de'it iha ne'e, tanba ita-nia maioria komunidade iha parte foho la envolve iha atividade hanesan ne'e. Ne'ebé ita espera katak se ita hala'o iha subdistritu ida-ne'e bele fortifika ita-nia komunidade sira-nia hanoin kona-ba nasionalizmu nian, atu nune'e sira mós bele pratika iha moris loroloron nian. Ba ita-boot nia komunidade, mais ou menus ohin maka destaka mai iha Palaban hodi partisipa komemorasaun ka ou mai ona antes? No ema na'in hira maka konsege konsentra iha ne'e atu partisipa iha komemorasaun? Ami husi postu administrativu Passabe, suku ida, 100, 300, mais ou menus 1000 resin ne'ebé envolve ne'e. Ami iha ne'ebá suku rua, Passabe, Abane ho Malelat, ne'ebé hamutuk 1000 resin mak envolve iha komemorasaun loron ida-ne'e. Ya, mai horisehik ka ohin dadeer-saan? Ami desloka mai iha horisehik, ne'ebé sei fila iha dia 29 dadeer. Baibain destaka mai iha ne'e hetan mós karik alojamentu ka orsamentu ne'ebé servisu ka ekipa komisaun organizadora ne'ebé aloka ba ita-boot sira nune'e bele fasilita konsumu sira-ne'e? Sin, komunidade, governu liuhusi sentrál no mós rejionál, sira aloka osan konsumu, transporte ba komunidade ne'ebé mai partisipa iha ne'e durante loron tolu nia laran. Mais ou menus hira ba ita-boot nia populasaun 1000? Ami iha ne'e, kona-ba orsamentu, ba transporte de'it, kona-ba Malelat 450, ba Abane besik 1000. Besik 1000, tanba nia populasaun boot, jadi ba kustu transportasaun boot. No mós ba osan ba atu hola karau ne'e, ida 500. Sin. Ita haree mós iha komemorasaun ne'ebé hala'o iha Oekusi ba tinan ida-ne'e, governu sentrál hamutuk ho RAEOA mós organiza atividade lubuk ida hanesan atividade feira, no mós korrida kavalu no atividade seluk tan. Mais ou menus envolvimentu ita-boot nia populasaun iha atividade sira-ne'e oinsá? Ami iha pasar ne'e, ita-nia maluk sira, ita-nia agrikultór sira hakiak kuda halai taru nian, ne'ebé sira envolve. Só mas maibé ba sira ne'ebé ke iha kuda. Enkuantu sira seluk ladún partisipa másimu iha atividade hirak ne'e. Sin. Liga ho feira, ne'e, feira ne'ebé maioria amostra ka hatudu sira-nia produtu lokál iha ne'ebé hala'o iha Jardín Lifau. Mais ou menus husi ita-boot nia postu ka husi ita-boot nia suku rua ne'e, mais ou menus produtu saida maka ita-boot nia populasaun sira konsege lori mai hatudu iha feira ne'ebé hala'o iha Jardín Lifau? Sin, produtu ne'ebé mai hatudu iha feira Lifau kompostu husi rezultadu ka produsaun tais nian, homan, i depois produtus agríkolas hanesan fehuk, liis, no seluk-seluk tan. Ba komemorasaun ba tinan ida-ne'e nia tema maka orgullu ho ita-nia identidade no ita-nia kultura, atu harii futuru ida liberdade, justisa no esperansa ba ita-nia povu. Mais ou menus husi tema ne'ebé governu sentrál foti, saida maka hanesan administradór, saida maka ita-boot hakarak husi tema ida-ne'e, liuliu liga ho dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha ita-boot nia postu? Sin. Ami prefere liu ba pontu ka momentu kona-ba esperansa moris nian. Ne'ebé ami espera katak ba oin governu sentrál, ita hala'o atividades, servisu barak liu duké ita ko'alia tanba tinan 20 resin ona, ita ko'alia barak ona, sufisiente ona, baru ita bele hala'o ho orientasaun hirak ne'e. Maibé espera katak ba oin ita hala'o servisu barak liu, envolve ita-nia komunidade, atu nune'e bele hetan produsaun di'ak tanba durante ne'e produtu barak liu mai husi liur, enkuantu ita-nia poténsia naturál iha hela, só ke ita seidauk utiliza másimu atu nune'e bele minimiza importasaun husi rai seluk. Ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, mais ou menus hanesan tinan ne'e ita kompleta ona tinan 49 loron proklamasaun independénsia unilaterál, no mós ita-nia restaurasaun independénsia ba Timor-Leste nian tinan 20 resin ona. Mais ou menus, liga ho dezenvolvimentu, karik iha pasa be, saida maka ita-boot prefere liu atu governu sentrál ka hamutuk ho RAEOA atu aselera, nune'e povu bele sente ita-nia ukun rasik an? Sin, ami iha ne'ebá difikuldade prinsipál maka infraestrutura dalan. Tanba bainhira udan monu rai ami iha subdistritu Pasabe izola an, tanba kondisaun estrada la di'ak, kareta mós movimentu ladún di'ak. Tanba ne'e ami espera katak ba oin ita bele aselera ida-ne'e. Maibé realidade mós, horisehik horibainrua, governu sentrál mobiliza ona ekipamentu pezadu ba husi kompañia lokál sira-ne'e, atu nune'e sira bele aterru estrada sira-ne'e, menus kesa pengarasan ka hato'os dalan, atu nune'e ami bele liu lai karik iha futuru governu iha ona kapasidade or finansiál bele tau alkatraun. Atu nune'e ami mós bele komunika lais iha kapitál Oekusi nu'udar sentru merkadu, sentru administrasaun, ne'ebé ami mós fasil atu bele mai liuliu, atu bele lori ita-nia maluk sira ne'ebé ke moras atu transfere ba ospitál rejionál hodi bele hetan isin di'ak. Aleinde estrada, karik iha mós problema sosiál ne'ebé sai hanesan preokupasaun ita-boot nian, no mós ita-boot nia populasaun nian, nune'e bele tau iha planu orsamentu ba dezenvolvimentu kada tinan ne'e? Sin. Kona-ba ida iha ne'ebá ami prefere liu ita sira instituisaun agrikultura tenke tau osan maka'as, liuliu tau osan demplotu ba estensionista sira atu bele hatudu prátika oinsá bele dezenvolve produtu lokál, no mós bele sosializa di'ak liután ita-nia komunidade atu nune'e bele prodús produtus agríkolas. Aleinde ida-ne'e, iha mós atividade seluk ne'ebé governu presiza tau matan, tanba ita iha ami ne'ebá númeru kbiit-laek iha hela, ne'ebé ami espera katak governu liuhusi PNDS bele hala'o atividade UKL ka uma kbiit-laek nian, atu nune'e maioria ne'ebé ke ladún iha kbiit bele mós goza independénsia liuhusi fornesimentu UKL ne'e. Hanesan ohin administradór dehan katak kuandu iha tempu tebes ba estrada. Oinsá atu liga atividade sira hanesan edukasaun, atividade saúde, bainhira udan, oinsá ligasaun entre postu administrativu Pasabe no mós sentru ka no mós RAEOA rasik? Sin. Kona-ba kondisaun estrada ne'ebé bainhira udan ami izola an, ne'e fó impaktu mós ba subsetór sira seluk. Hanesan edukasaun, merkadu, no seluk-seluk tan. Ne'ebé ami espera katak ho kondisaun estrada ne'ebé di'ak, bele fasilita atividade sira hotu, i husi setores hotu ne'ebé eziste iha sub-rejiaun Pasabe. Karik daudaun ne'e estrada seidauk tama husi rejiaun ka husi kapitál to'o Pasabe ka, ou karik ponte ruma maka la iha maka bainhira tempu udan difikulta ita-boot sira labele halo movimentu? Estrada rai, kondisaun rai iha hela. Só ke nia kondisaun bainhira udan tahu, kuak, ne'ebé difikulta movimentu transportasaun públiku sira-ne'e, atu bele lori iha movimentu, lori ita-nia maluk sira-nia produtu mai merkadu, atu bele mai asesu iha área edukasaun no seluk-seluk tan, lori sira-nia oan sira-nia bukae mai anten iha Oekusi. Tanba ne'e mak ami espera katak ho kondisaun estrada ne'ebé di'ak, sei lori mós anin fresku ba ami, signifika ita-nia populasaun, ita-nia governu iha komunidade liña fronteira nia oin. Distánsia entre kapitál RAEOA ba Pasabe mais ou menus kilómetru hira? No bainhira tempu udan maka ita-boot sira izola an, solusaun saida maka ita-boot sira sempre iha nune'e bele rezolve hanesan ita-boot sira-nia problema, liuliu hanesan problema liuliu ba sasán nesesidades báziku sira-ne'e? Ba sasán nesesidade báziku, ho kondisaun ne'ebé la sufisiente ida-ne'e, ladún di'ak ida-ne'e, ruma ita tahan an, depois komunidade balu ne'ebé iha kbiit, sira loke loja ne'ebá, maibé nia sasán folin, presu folin aas, dala ruma mós bele afeta ba ita-nia komunidade ne'ebé ladún iha kbiit, atu nune'e bele hola sasán sira-ne'e. Mas ami esperansa katak se estrada di'ak, di'ak liu duké atu tahan an ho situasaun ne'ebé iha, tanba ita ukun an tinan 20 resin ona. Ami espera katak governu bele tau matan ba ami iha fronteira, atu nune'e dignifika mós ita-nia dignidade nu'udar Estadu nu'udar komunidade ne'ebé ukun rasik an. Obrigadu barak ba administradór postu administrativu Pasabe, Señór Paulino Marques, ne'ebé fó nia opiniaun liga ho komemorasaun tinan 49 loron proklamasaun independénsia unilaterál ne'ebé hala'o iha RAEOA, no mós esperansa sira-nian liga ho dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, liuliu iha postu administrativu ka rejiaun Pasabe nian. Ne'e maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak Tatoli, Ajénsia Tatoli, halo nafatin transmisaun ka live streaming ba komemorasaun tinan 49 loron proklamasaun independénsia unilaterál, ne'ebé proklama husi saudozu Francisco Xavier do Amaral ho ita-nia líder nasaun sira seluk, ne'e, ho ita-nia líder sira seluk, ne'ebé proklama ona iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975 iha Dili. Ne'e maluk sira, ami hakarak husu nafatin ba ita-boot sira atu asiste programa live streaming Tatoli nian ne'ebé hetan apoiu husi RTTL EP. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba tinan ida-ne'e hala'o iha kampu 1 de Maio, Palaban, rejiaun administrativa Oekusi Ambeno. Tuir oráriu katak serimónia isar bandeira tuir loloos sei hala'o iha oras tuku 9 oras Timor-Leste. Tuir ajenda ka tuir oráriu ne'ebé ami asesu katak serimónia isar bandeira ne'ebé hala'o iha Palaban ne'e sei partisipa husi Prezidente do Tribunál Rekursu, Señór Deolindo dos Santos. Aleinde ida-ne'e, sei partisipa mós husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Maria Fernanda Lay. No partisipa mós husi Prezidente Repúblika Timor-Leste, Señór José Ramos Horta. Nune'e maluk sira, hanesan ita haree iha tenda ka stand sira ne'ebé prepara husi komisaun organizadora katak daudaun ne'e komunidade sira prenxe ona fatin ne'ebé prepara husi komisaun organizadora, ne'ebé komisaun organizadora ne'e rasik mai husi ekipa nasionál, no mós husi ekipa lokál ka ekipa RAEOA nian, ne'ebé organiza diretamente husi Ministériu Administrasaun Estatál. Ne'e maluk sira, hanesan antes ne'e ami relata ba ita-boot sira katak komemorasaun ne'e ba tinan ida-ne'e ho nia tema maka orgullu ba ita-nia identidade no kultura atu harii futuru liberdade, justisa no mós fó esperansa ba ita-nia povu. Tanba ne'e, hanesan kada tinan governu ka estadu deside halo rotasaun ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia, no mós komemorasaun loron 20 de Maio, ne'ebé governu kada tinan deside hala'o iha munisípiu ka rejiaun administrativa espesiál Oekusi. Nune'e maluk sira, hanesan antes ne'e ita akompaña iha média sosiál ne'ebé mosu preokupasaun públiku nian katak antes ne'e líder pró autonomia, Señór Eurico Guterres mós hetan konvite atu partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba tinan ida-ne'e iha RAEOA, maibé to'o oras ne'e konfirmadu husi komisaun organizadora ka to'o oras ne'e katak Señór Eurico Guterres ho nia delegasaun ka ekipa la konsege ka la marka prezensa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste nian ne'ebé governu no estadu komemora iha RAEOA. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha kampu 1 de Maio Palava, hodi transmite ba ita-boot sira liga ho komemorasaun tinan 49 loron proklamasaun independénsia Timor-Leste unilaterál ba dala 49 ne'ebé hala'o iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Maluk sira, tema ba komemorasaun tinan 49 loron proklamasaun independénsia ba tinan ida-ne'e maka orgullu ba ita-nia identidade no kultura, atu harii futuru liberdade, justisa no fó esperansa ba ita-nia povu. Tanba ne'e maluk sira, komemorasaun tinan ida-ne'e, kada tinan governu ka estadu halo rotasaun hodi komemora loron importante hanesan loron 28 fulan Novembru, no mós loron 20 fulan Maiu ka loron restaurasaun independénsia ne'ebé hala'o kada rotasaun iha kada munisípiu. Maluk sira, ba tinan ida-ne'e, ami hakarak relata ba hala'o iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ne'ebé governu organiza husi governu sentrál ne'ebé lidera diretamente husi Ministériu Administrasaun Estatál no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba serimónia isar bandeira ne'ebé hala'o iha Oekusi, mai ita bá asiste hamutuk programa live streaming Ajénsia Tatoli nian. Bataliaun eskerda! Madagaskar. Madagaskar. Batalhaun, toma atensaun. Batalhaun. Ombro. Arma. Ombro. Arma. Batalhaun. Suspender. Arma. Deskansa. À vontade. Batalhaun. Suspender. Arma. Deskansa. Tau. Ai. Sei. Au. Batalhaun, toma atensaun. Batalhaun. Sei. Up. Ombro. Arma. Batalhaun. Ari. Sei. Up. Ombro. Arma. Deskansa. À vontade.